Ца хой, хьеха ховчарга, кхетам болчарга, хьехийталаш, дӀателалаш, цу гӀулакха къахьегалаш, йоах Дала, укх яхар амар да из, приказ да из Дала луш дола. ТӀаккха цу наха поколени, хьал цар дезал ба дукха тахан кегалуш бац. Амма бахьан кегалуш латташ, жожагӀате бала яхар кегалуш бац шоана, ялсмала бала етташ ба уж. Нийса никъ лохъетташ ба уж. Ӏаламнах йоах, кегий нах хьанна тара ба. Хий доацаш, яа хӀама йоацаш, аренашка биса, хьогало кӀалбита болаш бола нах йоах. Цу хьогало кӀалбиса, из цига аравоалаш, эггара хьалха шийна духьал кхийтта долаш дола хий ма да цо йоах. Из дӀеха хий дале, дӀеха хий ма да цо йоах, нажас дале, нажас ма да цо йоах, цӀена хий дале, цӀена хий ма да цо йоах. Цунна тара ба шоана йоах кегий нах. Уж духовный хьог ба шоана уж. Са хьог да шоана цар. Са хьалдиза царна хьеха деза шоана, иман хьеха деза шоана, бусалба хьеха деза шоана цар. ТӀаккха цар шоай дезал уж ца хьехара, цар цу гӀулакха къа ца хьегара, кхо ца еш машен эца царна, кхо ца еш барт ца эца, кхо ца еш цун сесси дӀакъовла дезалашта, цу даьша. Амма бала дин хьехарга сом дӀадахийта лаьрхӀа бац. Цу шоай ваӀаз дин дӀахьехийта духьал дӀа а баха, сом дӀа а денна, тум дӀа а денна, цу дин хьехалахь со ваӀа аьнна, сом дӀадала лаьрхӀа бац. ТӀаккха уж дезал шоай цӀагӀара из хӀама Ӏомадеш ца хилча, дӀа шоай шоаш деша багӀаш, университете багӀача, кхыча багӀача, цар дувцаш къамаьлаш хьаийдеш, цар дувцар нийса дале, нийса дар эцаш, цар дувцар харцахьа дале, харцахьа дар эцаш, цу наькъа тӀа латт. ТӀаккха уж, из аз сенна доаладар аьлча, уж кегий нах цу наькъа болар, жожагӀате баха лаьрхӀа болалуц аьлча. Ай, царга дӀахатта моллагӀчунга, жожагӀате вале валац, нийса никъ лаха валац. Амма бала цига хӀама кхоач из. Цу Ӏаламнаха аьннар да из. Эггара хьалха цар дехар тӀа уж тӀакхоачаш, дехар ма да шоана, цӀендар тӀакхоачаш, цӀендар ма да шоана, цӀендар духьал тӀайолаш царна, аьннад цар Ӏаламнаха. Из фу яхар, цӀендар духьал тӀайолаш царна? Ханнахьа царна хьанал дар, хьарам дар, парз дар, суннат дар дӀахьехалаш. Шоай ханнахьа дӀахьехалаш царна. Ха малагӀа я, 7 шу даьлча парз хиле, хӀаьта дувцаш даь хоатта, наьна хоатта, цу дезалхочунна из дӀахьеха. Хьал цу дезалхочунна 7 шу даьлча. Лен 7 шу даьнна бер, вал теркалуш хул, вал доацаш санна, иштта хул цига ловзалуш, 10 шу даьлча хул, 11 шу даьлча хул. Вайна валла теркам бац цунна цхьана. ТӀаккха из теркам вай ца хилара, цох хьахинна болаш бола сом тахан вай латташ ба. Тахан вай кегий нах. Нийса да, нийса дац, къоастам ца деш, царга хаьттача нийса да из. Цхьацца долча хӀамаш тӀехьа болаш, дӀакъесташ, харцача наькъа тӀа болаш. Вайна зуламе, шоашта зулам болаш. Дала царна гешт дергда мичад, 15-ра ваьнначул тӀехьагӀа харцача наькъа тӀа уж баьнна бале. Цу ялсмале из лакхвале, хӀана аьлча, 15-ра ваьнна вола саг ший дегӀа жоп дала дезаш ва. А 15-ра ваьнна, ответственный саг ва из, жопан даха везаш ва из. Вай 15-ра ваьннар ва зӀамига вайга хаьттача. Уж вай дӀа ца кхетабер да. ТӀаккха хиннар ба, тахан вай кегий наха дукха хӀама инкарло еш ба. Дукхача хӀама инкарло еш ба. Динагахьа долаш болаш, царга хаьттача, вай гӀалгӀай е нохчаша арадаьккха да из, цу кегийча наха хаьттача. Вай динагахьа долаш долаш, уж жайнаш вӀашагӀдехка, пайхамара асхьабашка, из Ӏилма хьалийца болча наха гулдаь долаш дола цу Ӏилмашка долаш долаш, царгара хьадоагӀаш дола хӀамаш, уж вайнаха деса хиннад, Ӏарбашка ца деса хӀамаш. Ӏарбашта ца ховш дола хӀамаш вайнаха ма хой яхаш, керда юкъе яха хӀамаш да уж яхаш, харц хӀамаш да уж, бидӀаташ да уж яхаш, уж хӀамаш цу агитаци еча вай кегий наха юха а бетташ, хьеха а бетташ, цу наькъа тӀа боагӀа. ТӀаккха бехк товр аьннаш бодаш ба, беш бодаш ба шоана. ТӀаккха вай цига доаладаь куц иштта дар из масала. Цо хӀанз цу хьадисаца йоах цар, хьажал, чугара Ӏоховший уж шун цига нах. ХӀанз дӀа ара Москве, дӀа, хьо дӀа мел вагӀаш, кегий нах деша багӀа, хьа цӀа мел боахкачар, хьа цӀа мел боагӀачар дувцаш из къамаьл да. Ӏарбашка деша багӀачар чӀоагӀа кулгу вай, Россе вай, светский университете багӀараш. Кхы бала болаш бац, лорий деша вагӀар, ший лорий деша дита из дувцаш ва. Экономист вагӀар, из дувцаш ва. Кхыволча вагӀар, из дувцаш ва. Шоай деша дита дита. ХӀана аьлча, моцал йоал царна дегӀаш, хӀанз из цхьа хӀама шоашта корадича санна хет царна. Укхаза дӀа а дайна, укхазарчарна ха а ца ховш, укхазарчарна вала бӀаргадайна доацаш, ахӀан хеза доацаш дола хӀама шоай цига дӀабахача шоашта цига корадаьд, ялсмале болаш бола никъ тхона корабаьб, алхьамдулиллахӀ, ер дар тхона дезар аьнна, из мнени йолаш боахкаш ба уж. Иштта ба цар кхетам. ТӀаккха царна из иштта дӀадохьа, царга дохьа хьажал, пайхамара хьадис да укхаза. Хьал укхаза Ибн МасӀуда йоах, фунех да, фунех да. Шун цига леладеш дий уж хӀамаш, да, хьал бидӀаташ да хӀанз. Хьал уж мегаш хӀамаш дац. Хьа цӀа веча, Ӏохайша багӀаш нах цунна бӀаргагой чугара маьждига чу, уж цунна моастагӀий ба. Гоама бӀарахьежача хьатӀехьаваргва, гоама бӀарахьежача хьатӀехьаваргва, е царна тӀехьа оттаргвац ламаза. ХӀана аьлча цунна дӀа Ӏочуделлад, уже Даьла моастагӀий ба, уже бидӀат лелаеш нах ба, харцача наькъа тӀа нах ба. Долаш да тахан вай цига латташ. Вай дезий да, ца дезий да. Бехк хьанех да, бехк вай ба. Дай ба къаьстта бехк. Яр Дала Къуръан чу йоах, оаш ер дин дите йоах, ер дин аз дутаргдац шоана, кераста наха иман диллале, царга аз дӀадохийтаргда шоана йоах. Оаш ер дите, оаш яхар малаш ба, иман дилла нах деш хабар да из Дала. Оаш эггара хьалха иман дилла, тахан бусалба болча оаш ер дите йоах, шоана дӀадерзаде. Керастачарга иман диллале, шоайла къахетам болаш, Даьла лоацаш царна чӀоагӀа болаш болча наха иман диллале, царга аз дӀадохийтаргда шоана йоах. Цудухьа вай ер дитад аьнна Далла долаш хӀама дац. Е долга дац, хӀама иман ца диллача долга дац. Цудухьа вай тахан вайна парз да, вай важиб долаш дола хӀама, эггара хьалха вай дезалашта дӀахьедар да, цу гӀулакха вай къахьегар да. Ца хьеге, хӀаьта е санна долаш брошюраш хьаеш, вай бераш, вай дезал, вай моастагӀа хинна, дина моастагӀа хинна, цул тӀехьа харц наькъа дӀагӀоргда. ТӀаккха хьалха из къамаьл царна дӀадахьалда, цу къамаьла духьало еш, хӀанз цу чу ма йоагӀа, чугара Ӏоховшар хьарам да, бидӀат да. Даьла дагара веш, да, сулхьаш царна багӀар бидӀат да. Пайхамара хьадисаш да Бухаре чу доагӀаш, Муслима чу доагӀаш. ЧӀугга Ӏохайша, Даьла кхалхе, чӀугара саг нах Ӏохайшача, Дала гешт даь мара цига хьалгӀаттаргбац шоана. Ший гӀулакха волаш вола саг цу юкъе нийсвелча, Дала гешт даь мара из кхы меттара цу юкъе дӀагӀоргвац шоана. Хьо Мадинате хьажцӀа долаш, из вайца доацилга, цигахь долга дӀахайта, цхьа Ӏалам саг ва, я маж йола цхьа беркате Абу-Бакр ТӀарикъ яхаш ва цхьа. Цунца къамаьл дувца, Ӏохайшар тхо иштта беркате саг хьо спокойно дӀатӀадагӀа. Къамаьл дийца а даьнна, хьо дӀакъоасташ, аз цхьа кхаъ баккха шоана, аьлар. Аз цхьа кхоссар хӀама ала шоана, ала, аьлар. Дийцар цо цу гулбенна чӀугара Ӏоховшара. ВорхӀ хӀама дика шоашта кхоачаш мара дӀакъоастаргбац шоана, аьлар. Оаха цунга из хаьтта а дар, оаха цунга из хаттар тӀалехьа дар, иштта даьлар тхо дин дувцаш, цо цхьа хьехамаш деш, тхо цхьа хӀама дувцаш. ДӀакъастале тхо чӀугара дагӀар тхо. Аьлар цо, аз хӀама дувц, цхьа кхаъ баккха шоана, аьнна. ТӀаккха из кхаъ баьккхар цо. Хьал чӀугара Ӏоховшар ма бац, аьлар цо, бусалба нах. Бусалба дин дувца, Даьла кхалхе, Къуръан деша, Къуръан Ӏомаде, Ӏилма Ӏомаде, моллагӀча бахьанах Ӏоховшар ма бац, Ӏоховше, ворхӀ дика царна кхоачаш мара. ЦӀерчоа Дала ший къахетамца хьулбергба уж, аьлар. ШоллагӀдар, АллахӀа са лоӀам, са паргӀато цар дегарашта чуяйтаргья царна, аьлар. КхоалагӀдар, нагахьа санна из Ӏуйре яле са доллалца 70 эзар малейк оттаргда царна, аьлар, гешт дар де. Сайре яле са хиллалца 70 эзар малейк оттаргда царна, аьлар, гешт дар де. ДиълагӀдар, малейкаш чу-чуйоаргья царна, аьлар, сигале кхаччалца. ПхелагӀдар, Дала шоай къиношта гешт даь мара дӀакъоастаргбац уж цу меттера, аьлар. ЯлхлагӀдар, шоай хьалха даь долаш долча къиношта, шоай хьалха даь долча къиношта. Уж къинош, уж саййиаташ хьасаната хийца-хийца, дика долчо хийца-хийца мара дӀагӀоргбац уж, аьлар. Хьалха дӀадахар Мухьаммад, уж дикачо хийца-хийца мара дӀагӀоргбац уж. Дала шийна гарга долаш дола халкъ, Дала шийна гарга долаш дола халкъ дий, цу халкъаца уж нах хьехабергба, аьлар. АллахӀа шийна гарга долча халкъа уж нах хьехабергба, аьлар. Малейкаш Ӏадма да, аьлар, царна юкъе ва ший гӀулакха водаш ца ховш нийсвенна саг. Далла аргда царга, ца ховш нийсвенна, шоашта юкъе нийсвелча, шоаш бахьанца даькъала хулаш йола тоаба я из, цунна гешт де. ТӀаккха аьлар цо юхера, вай тешаш цу хӀамах, аьлар, тахан. Тахан вай дега чура тешам дӀабаьннаб, аьлар, пайхамара асхьабаш тешаш хиннаб, аьлар, аз. Масал доаладе шоана, Ӏумар асхьаб вийцар цо. Ӏумар асхьаб иштта Ӏохайша багӀаш пайхамара асхьабаш хилча хьатӀавена, царна юкъе Ӏоховра, аьлар. Царна Даьла гӀалгӀай дӀаводаш оалар цо царна, аьлар, шуга массанел дукха хӀанз дика хӀамаш сайца долаш дӀакъоаст цу меттера, аьлар. Вокхар хоаттар, аьлар, хьанехьа Ӏаш, аьлар. Хьанехьа Ӏаш. Шуца со Ӏохайла, шул массанел дукха во хӀамаш дохкар вар со. Далла яь чӀоагӀо ма йий, Даьла гӀалгӀай тоаба вӀашагӀкхийтача, уж дӀакъоастар ма бац. Шоай мел долаш дола во хӀамаш дикача хӀамах хийца долаш мара. Шул дукха хинна дола са во хӀамаш дикача хӀамах хийца, шул дукха дика хӀамаш хилда сога, оалар цо, аьлар цо. Цу Ӏалам сага дийцар цо. Мадинатера вар из, Ӏарбий вар из, дийша саг вар из, цига вахар вар из. ТӀаккха уж хӀамаш долаш да, дехьа да, сехьа да. Тахан Ӏарбашка валар хьо цӀавеча, хӀанз Ӏарбашка моллагӀа саг дӀавахача, бутт ца боаккхе, цунна ховргдац цига фу доагӀа. ДӀа а ваца, иштта ший бӀаргадайна долаш да хӀама, ер мара бусалба дин дац, аьнна, цӀавоагӀа саг. Иштта мара хила йиш яц. Цига чугара Ӏоховшаш саг вацар, цига, масала, салот доаккхаш саг вацар, цига сулхь бе доаллаш саг вацар, из бидӀат да оал. Цига чу вай санна да, вай санна цу наькъа духьал бараш ба, вай санна харцача наькъа бараш ба, нийсача наькъа бараш ба. Цул совгӀа Даьла къахетамца вайцига тахан хьашт баьнна боацаш, ну, кашта чу бала мегаш, цхьа нах ба цига чу туппи арабаьнна. Къуръаниюн оал царах. Уж фу нах ба аьлча, хӀанз тахан вай бувцачарна Къуръани, пайхамара хьадиси къоабал деш, оаха цу шин хӀамаца тхо никъ дӀахьоргба, оаха Ӏаламнаха хеттаргдац, тхо хетта дезаш дац, Ӏилма дезаш дац, Ӏилма хьадиси, Къуръани да яхаш хеза вай бувцаш. А цар е хьадис дезац йоах, Къуръан дий хьона, кхоачам ба хьона йоах. А Къуръан да вай пайхамара фу дийцад, пайхамара фу хьийхад, хьежа дезац йоах. Къуръан хьадеша, цо яхача ваьннав йоах. Пайхамара ший заман чу аьнна ба уж боагӀа ба тӀехьара заман чу. Даьла къахетамца из тоаба вайцига хьачуяьнна яц, хьачуйоале дисараш тӀатегаргда. ХӀана аьлча тахан болаш ба, хьалали хьарам вали, Къуръан мича яздаьд из оал. Хьа хӀанех де, масала, рузбане вала веза хьал, Къуръан мича яздаьд из оал. Хьа хӀанех де, закат хьалаца хьай тикат вай, Къуръан мича яздаьд из оал. ХӀа, уж кийчлуш йола кандидаташ ба цу тоабанах дӀакхеташ, из тоаба вайна хьайкъа йола. Кийча ба уж. ХӀана аьлча цар из агитаци хьаергья, хьа Къуръан дац, Къуръан дац, ер дац, пайхамара дар дувца деза, хьадисаш дувца деза, Бухари ва, Табари ва. Болаш ба шоана цига. Ткъо шу хургда, 30 шу хургда уж арабаьнна. Вай цига хӀанз хьачубаьнна бац, хьачубоалаш да, сараш кегийна. Кегалургдоацаш вайна ха деза вай дина кхаь болх латтар. Иман, ислам, ихсан. Иман. Хьо нийса дӀадахьа вале, хьай иман нийса хила вале, никъ белгалбоаккхалуш ба. Абул-Хьасан АшӀари, Абу Мансур Матуриди, Ӏаламнах белгалбаь никъ хулаш ба, цу наькъа тӀара ма вала, хьай нийсача наькъа тӀа хьай хила вале. ФикъхӀа ламаз, марха, закат белгалдаь хулаш да диъ мазхӀабаца: ШафиӀи, Хьанафи, Хьанбали, Малики. Хьай нийса наькъа тӀа бахьа вале, цу диъ наькъа моллагӀа цхьа никъ хьакъ хилча дӀагӀо. Тасаввуф, ихсани никъ, тасаввуфи никъ белгалбаь хулаш ба Джунайд ал-Багъдади яхача шайха. Цу наькъа тӀара ма вала. Всё, долаш да хьона кхоъ болх ма, кхоъ основа белгалъяь хулаш я. Из вайна ца хара, тахан цхьаболча Ӏарбий Ӏаламнаха хьехам беш хилча, намеренно лаьрхӀа бу, ца лаьрхӀа бу, мича хов вайна цар. Болх шиъ мара бац йоах дина. Хьал пайхамара хьадоагӀаш хьадис да, кхоъ болх ба шоана. Иман да шоана, ислам да шоана, ихсан да шоана. Цар ахи, иман да, ислам да, ихсан вале тӀадаккхац. А ихсан ца хилча, ихсан ца хилча, тӀум йоацаш ба шоана аьнна дина. ТӀум йоацаш, мухь йоацаш, формальность, Ӏадат хургда шоана, иштта гӀолла долаш, иштта гӀолла пашол хургда шоана, бахьан хургда. БӀар дий чоана тӀум йоаккх аьнна, цунна тара хургда шоана. ӀодоагӀа тӀера бӀар да цӀена долаш, ӀодоагӀа чоана даьсса. Из санна хургда шоана бусалба аьнна. Чура даьсса долаш, эхьна ламаз де да чура даьсса долаш. Даьлаца хоттар уйла хургьяц, Далла тӀавийрза хургвац, АллахӀа тӀакхухьаш хургвац, АллахӀага кхайкаш хургвац. Тахан вайна тӀакхоачаш латтар да. Тахан вай моллагӀа бахьан лохе хӀама бале АллахӀага кхайкац вай. Тахан вай кегаденна хьал, вай талха хӀама, вай кегабеннаш, вай нийсбе доагӀа АллахӀага кхайка ма деза вай. ДуӀа кӀезига вай даьккхача, раьза хилац вай. ДуӀа де, раьза хилац вай. Укх мехка кхоана, виъна дуӀа деш, Даьлага дехар деш, хьесталуш дӀа а деш нах ма дий вай. Цо мара нийсдеш мичад вай, паччахьас нийсдергдац, хьакимаша нийсдергдац. Уж вай санна нах ба. Вай АллахӀага кара долаш да. Цу АллахӀага вай кхайкаш дац. ХӀана дац? Из ихсан вайга доацандаь да из. Керастнаха аьннад, е Къуръан кегалургдолаш дац, е кегий низ кхаьча бац. Фу дергда вай? Вай цар тӀум йохаергья аьнна да тӀум. Из фуй? Ихсан. Ихсана бохабергба уж, ихсана кегабергба уж. Цул тӀехьагӀа дӀахо йолаш йола из тӀум йоацаш долаш йола из оболочка, из чӀор ший йохаргда шоана аьнна, ца йохийта вайна цох Далла зуй дац аьнна. Вай царах кегий, хӀана аьлча Даьлах тешар, Даьлах тешар. Тахан тӀакхоачаш латтар да бусалба. Дала нийсдолда вай. الحمد لله رب العالمين.